Wiesz, to już takie proste nie jest, jak mówiło się kiedyś będę miał tą furę, żonę i może dwójkę dzieci. Teraz pija mi 22 i co ja ziomuś mam? Matkę, którą biorą nerwy, bo syna za bardzo poniósł bal. Chciała profesora, a ma gościa, który co piątek w butelce konapie. Mamo, moja wątroba, ale co ja mam zrobić, kiedy kumpel tylko w piątek dzwoni? Zostałem na ławce, wszyscy poszli swe marzenie gonić. Jedynie mogę cię przeprosić za moją głupotę, za to, że nie doceniłem kiedyś. Czyż pytasz się o pannę, czy mam jakoś na stałe? Ja odpowiadam nie, myśląc o lasce, którą w piątek wyrwałem. To staje się takie banalne, znowu zakrywam dłonią swoją twarz. Czuję wstyd, pytam się, w co ty z kwarą grasz? Płyną wersy prosto z mego serca, przy tym zaposzła nie jedna. Przebaczysz? Jedynie komu ufam to osoba, której tutaj nie ma. Czekam na powrót, jak dziecko czeka na święta. Siema, to nie tak, że nie chcę z innym gadać. Po prostu reszta odwróciła się, nie wiedząc gdzie jest prawda. I nie mów, że się żalę podczas tego, gdy nagrywam szczery wałek. Może kiedyś pogadamy, ale nie chcę nic tłumaczyć. Ja wiem swoje, ty wiesz swoje i radzę to tak zostawić. Zranić? Za dużo osób zraniłem już nie chcę. Nogi mi się uginają, a problemów coraz więcej. Pętla na szyi powoli zaciska się coraz bardziej. Mam nadzieję, że uwolnię się i pójdę prosto dalej.